Mae rhan fwyaf o blant yn edrych ymlaen at wylio'r haf. I lawer, mae'n gyfle I gael dianc o wersi un donog yn yr ysgol ac I gael chwarae gyda ffrindiau yn yr hael. Fodd bynnag, I rai teuluoedd, gall gwylio'r haf fod yn gyfnod heriol. I blant, mae'n gallu golygu diwrnodau hir heb eu ffrindiau ysgol ac I rieni gall fod yn heriol yn ariannol wrth orfod gwario mwy ar ddiddannu plant a chostau bwyd uwch. Mae hyn yn benodol wir mewn ardaloedd o amddiffadedd cymdeithasol. Cafodd rhaglen bwyd a chwyl ei datblygu er mwyn mynd i'r afel a'r bwlch mewn darpariaeth bwyd dros y gwyliau, sef cyfnod pan rydyn ni'n gwybod bod rai plant yn dieddol o golli prydau. Fel rhan o'r rhaglen, roedd ysgolion cynradd yng Nghaerdydd yn agor eu drysau dros wyliau'r haf I ddarparu prydiau iachus, ymarfer corff, addysg am fwyd a gweithgareddau hwyliog. Roedd hefyd yn gyfle I wneud y mwyaf o gyfleusterau gwych yr ysgolion, sef caeau chwarae, ystafelloedd technoleg gwybodaeth, ciginau, campfeidd, neuaddau a gerddi, cyfleusterau sy'n mynd yn angof fel arfer am 170 diwrnod y flwyddyn. Am bedair wythnos dros wyliau'r haf, roedd plant yn gallu ymuno â'u ffrindiau mewn gweithgareddau hwyliog a chael cyfle I ddysgu am faith, er enghraifft, faint o siwgr sydd yn eu hoff fyrbrydau. Roedd rhieni yn dweud bod eu plant yn dod adref ac yn teimlo'n fwy brwdbrydig dros flasu bwydydd newydd a mwy iachus. Unwaith yr wythnos, roedd rhieni a brodyr y chwiorydd yn cael eu gwahodd i'r ysgol I rannu pryd iachus. Roedd hyn yn ffordd dda o ddod a theuluoedd a chymunedau at eu gilydd. Yn sgil llwyddiant y rhaglen, penderfynodd pedwar awdurdod lleol arall yng Nghymru ddilyn yr un model, gan gynnwys Wrecsam a Bro Morgannwg. Profodd hyn I fod yn gytalydd am newid wrth I Lywodraeth Cymru ymrwymo I ddarparu cyllid o 500,000 o bunnau I dyfu'r fenter yng Nghymru, mewn ardaloedd lle mae mwyaf o'i angen. Eisoes mae uchelgeisiau'r bartneriaeth I ddylanwadu ar bolisi I leihau anghydraddoldebau iechyd yn lleol ac yn genedlaethol yn cael eu gwireddu, ac yn un ffordd o sicrhau argaledd bwyd, addysg, iechyd a chyfleoedd chwarae da I blant yn ystod gwyliau ysgol. Wrth i'r rhaglen ennill tir ledled gwledydd Prydain, y gobaith yw y bydd y bylchau sy'n bodoli mewn darpariaeth yn ystod gwyliau'r ysgol yn rhywbeth i'w anghofio. O ran llwyddiant y prosiect, un o'r pethau mwyaf pwysig rydyn ni wedi dysgu yw gweithio mewn partneriaeth gyda pawb, a hefyd I byd y bod ofn I drio pethau newydd. A mae'r wobr wedi rhoi cyfle arbennig I ni I ledeini'r neges dros Cymru gyfan ac yn fwy eang hefyd.